Laglwar pou li. Alelouya. Alelouya. Gloire à Dieu le Seigneur Tout-Puissant. Alelouya. Alelouya. Gloire à Dieu le Seigneur Tout-Puissant. Alléluia. Tu es saint, trois fois saint, Dieu tout-puissant, éternel. Louange à l'agneau, louange à l'agneau. Tu es saint, trois fois saint, Dieu tout-puissant, éternel. Louange à l'agneau, louange à l'agneau. Amen. Seigneur Dieu, notre Père qui es aux cieux, wi, kouma san la pe dir nou, tu es saint, trois fois saint. En cet instant, nou anvi loue twa, alor ki nou la pou pas enn moman ansam, nou anvi ki to akord nou to Sintespri, afin ki to kapav tir tou seki move dan nou, ki nou leker, nou lam, nou lekor an antie kapav fer mont sa bann louanz la ver twa. Au nom de Jésus. Amen. Alor, bienveni zot tou lor nou lemision Laglwar pou li. Nou kontan pou retrouv zot azordi. Bienveni Steph, bienveni Maïta e bienveni Bruno. Alor, mo espere ki zot inn pare, zot inn bien instale, petet pou nou kapav loue nou Bondie ansam. Les mo zis rapel zot ki sa lemision la, se enn emision kot nou fer bann partaz, nou ena bann deba, me nou anvi ki zot osi zot partisipe, nou anvi ki zot react, ki zot met bann komanter, zot kapav met zot bann temwagnaz osi an komanter, e kouma zot pou trouve, se enn moman de partaz, me pli inportan ankor, se enn moman kot nou loue nou Bondie. Alor, Bruno, eski to kapav dir nou azordi ki tem nou ena? Donc, le thème de l'émission d'aujourd'hui, c'est l'amour, l'amour de Dieu. Et nou pou kontigne gard lamour parski pour la semaine prochaine, ce sera l'amour du prochain. Donc, le thème d'aujourd'hui, c'est l'amour de Dieu. Et tout au long, tout au fil de cette émission, nou pou découvrir plusieurs aspects de l'amour de Dieu. Alor, sa fer mwa anvi poz enn kestion. Steph, dir mwa enn ti kou lamour de Zezi. Ki li fer twa panse, ki li reprezante pou twa, kouma dir twa lamour de Zezi, kouma to kapav explik sa? Donk, mwa, deza, kan to dir mwa lamour de Zezi, sa fer mwa sourir parski se enn lamour parfe, lamour iltim. E si mo anvi esey konpran li dan mo konpreansion imenn, mem si li inposib, parski let imin pa kapav konpran lamour Zezi, se ki mo fam, mo mama, papa, pa pou kapav kontan mwa kouma Zezi kontan mwa. C'est sûr. Donk, pou mwa, se lamour parfe e nou trouv li dan se sakrifis, lamour iltim, se sakrifie swa-mem pou son ami. Donk, Zezi, se amour, lamour, se Zezi. Donk, pou mwa, se lamem soz. Lamour e Zezi, se de mo ki parey pou mwa. Efektivman. Alor, ti ena enn ti garson, li ti ena enn andikap, e souvan so bann kamarad ti pe meprize akoz de sa andikap la. E enn zour, zot ti dan lekol di saba, enn samdi, e la, mis lekol di saba pou dir zot, al rod enn zafer dan lakour, sorti, al pran enn zafer ki fer zot pans lamour de Zezi. Ninport kwa. Li'nn donn zot enn kantite letan, e bannla finn retourne, ena al rod enn ti brans, enn ti fey, delo, zot inn retourne, zot inn vinn asize. E la, kan mis pe fer letour inpe de laklas, li pou demann tel zanfan, me kifer to'nn amenn enn brans, li dir li, me sa reprezant Zezi, Die, lakreasion, lot pou dir delo osi vinn de Die. E la, kan li pou vinn ver se ti garson ki ena enn andikap, le ti garson, li'nn amenn enn bwat zalimet vid. E zot kapav imazinn lareaksion de so bann kamarad, so bann kamarad pe koumans riy li, pe koumans dir li, to pa'nn konpran seki mis inn dir twa, inn dir twa al rod enn zafer ki reprezant lamour de Zezi, ena pe dir mis la, re-explik li. E la, laprof, mis pou dir koumsa, res trankil, nou ekoute ki ena pou dir. Li pou demann le ti garson, kifer to'nn amenn enn bwat vid? E la, le ti garson, tou sinpleman, li pou ouver bwat la e li pou dir, le tombeau était vide. E azordi, mo anvi dir zot, bann internot, e zot osi ki la, si letonbo li vid, se parski Zezi kontan nou. Amen. Se lamour de Zezi pou nou ki fer ki aster la, azordi, letonbo li vid. E zisteman, le prosin san ki nou pou pran, li explik nou inpe lamour de Die pou nou. E si ena enn fraz dan sa san ki nou pran la, ki Mazeste, ki mo anvi lir avek bann internot ki pe swiv nou, se enn parti dedan ki dir, "Car je sais que l'amour le plus grand m'est donné. Tu as offert ta vie, le plus grand sacrifice." Amen. Se sa Zezi la ki nou anvi loue ek adore zordi. Amen. Me voici, confondu par ta majesté, couvert par ta grâce illimitée. Me voici, conscient du poids de mes fautes, couvert par le sang de l'agneau. Car je sais que l'amour le plus grand m'est donné. Tu as offert ta vie, le plus grand sacrifice. Majesté, majesté, ta grâce m'a trouvé tel que je suis. Je n'ai rien à moi, mais en toi je vis. Majesté, majesté, par ton amour je suis transformé en présence de ta majesté. Me voici, confondu par ton amour. Pardonné, je pardonne en retour. Me voici, conscient d'être ton plaisir, sanctifié par le feu de ta gloire. Car je sais que l'amour le plus grand m'est donné. Tu as offert ta vie, le plus grand sacrifice. Majesté, majesté, ta grâce m'a trouvé tel que je suis. Je n'ai rien à moi, mais en toi je vis. Majesté, majesté, par ton amour je suis transformé en présence de ta majesté. Majesté, majesté, ta grâce m'a trouvé tel que je suis. Je n'ai rien à moi, mais en toi je vis. Majesté, majesté, par ton amour je suis transformé en présence de ta majesté. Amen. Amen. Mon fils, ma fille, je t'écris pour te dire combien je t'aime. Bien avant ta naissance, je t'aimais déjà. C'est moi qui t'ai tissé dans le ventre de ta mère. Tu n'es pas arrivé par hasard. Je t'ai créé à mon image et j'ai fait de toi une personne formidable. Te voir grandir et te mettre en marche est ma plus grande joie. À chaque instant, je veille sur toi. Pas une seconde ne se passe sans que je pense à toi, car mes pensées pour toi sont plus nombreuses que le sable des mers. Je sais quand tu t'assieds, quand tu te lèves, quand tu marches, quand tu te couches, même les cheveux de ta tête sont tous comptés. Tu es un chef-d'œuvre de mes mains. Même si les montagnes s'effondraient, jamais ma fidélité pour toi ne chancellera. Je t'aime et ne cesserai jamais de t'aimer, car mon amour pour toi est éternel. Je suis ton Père. Appelle-moi et je te répondrai. Je ferai pour toi de grandes choses. Tu as du prix à mes yeux, je t'aime tel que tu es, jeune ou vieux, grand ou petit, pauvre ou riche. Tu es unique. Je t'aime avec tes qualités comme avec tes défauts. Je peux tout pardonner. J'essuierai les larmes de tes yeux et je prendrai sur moi toute la douleur de ta vie. Regarde comment j'ai aimé mon fils Jésus. Lui aussi t'a aimé jusqu'au bout en donnant sa vie pour toi. Regarde-le. C'est par lui que je te montre mon amour. Tu n'as rien à prouver. Laisse-toi simplement aimer. Lorsque tu te sens seul, je suis là. Quand tu cries vers moi, je suis près de toi. Même si une mère oubliait son enfant, moi je ne t'oublierai jamais. Si tu me cherches dans ton cœur, tu me trouveras, et je te donnerai ce que ton cœur désire. Laisse-moi t'aimer. N'aie pas peur. Je sais combien il est difficile pour toi de me laisser approcher. Le péché te rend prisonnier et suscite en toi des peurs. Je veux t'en délivrer, car je t'ai créé pour la liberté. Je peux te guérir si tu le veux. Je veux te serrer dans mes bras pour te rendre plus fort. Choisis la vie. N'oublie jamais que je t'aime et que je t'attendrai toujours. Dieu, ton Père. Mezami, si mo pa ti ena enn papa kouma Bondie, kouma mo lavi ti pou ete? Die, li kontan nou. Mem peser ki nou ete, li ankor a nou kote. Mo invit zot, donn zot lavi a sa Zezi la. Parski li, linn fer le pli gran akt damour dan nou lavi. Me mo pou demann zot, avan ki nou pran enn san, nou priye. Demann Die ki zot le sanze dan zot lavi, parski li pou kapav fer li. Krwar mwa, mo fer lexperyans. Amen. Amen. Mo papa, si pena twa, mo kouma enn orfelin. Mo santi mwa tousel, bien lwin ar twa, to nek poz lame lor mwa, tou mo tristes disparet. Mo santi mwa reviv, sa fer mwa anvi sant pou twa. Mo papa, to tou pou mwa, si pena twa, pena mwa. To donn mwa lavi, fer mwa vinn to zanfan, to ouver mo lizie, to pardonn tou mo pese. Mo renet de nouvo, sa fer mwa anvi sant pou twa. La, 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 la. Depi to tronn, larivier lazwa li koule, li koul dan mo lavi, dan mo leker. rivier lagras li koule, li sanz mo lavi, li fer mwa rene de nouvo. Li fer mwa rene de nouvo. Li fer mwa rene de nouvo. Donk, nou remersie zot pou zot prezans. Mersi de res avek nou pandan sa program la. Mo espere ki zot finn beni par bann san, par bann verse ki nou finn lir, par bann lapriyer, par bann louanz ki nou finn fer mont ver nou Bondie. Si zot finn beni par sa bann program la, pa gard sa benediksion la pou zot, me partaz li avek zot bann kamarad, fer ki zot bann kamarad osi kapav et beni par sa bann louanz ki nou fer mont pou Bondie, Segner. Laglwar pou li.